وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Пайхамарца боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръанан хӀора хьарфах иттиг дӀаяздеш ду хьуна. Алиф лам мим аьлча, ла акъулу алиф лам мим хьарф боху. Алиф лам мим цхьа хьарф ду ца боху ша боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Алиф лам мим аьлча хьуна 31 дӀаяздеш ду. Ахьа ойла йо цунах. ТӀаккха и Къуръан ца доьшуш муха хир ву бусалба стаг? Къуръан деша а ца хууш муха хир ву бусалба стаг? Ма чӀогӀа тамашийна ду. ТӀаккха вай хӀун аьлла, вай ялсамане, вай бусалба ду бохуш лелаш ду вай, хӀун аьлла ялсамане даха дохку вай? Тахана вай дийнахьа шен хенахь ламаз вай деш ца хилча, вай цу хьалха суннаташ вай лардеш ца хилча, вай иза и Къуръан доьшуш ца хилча, кхин хӀун аьлла гӀур ду вай ялсамани чу? Цхьа ламаз тӀехӀоьттича, зӀок ечу, веддий, сиха веддий, хьаддий деш ду и ламаз, субханаллахӀ. И ламаз тӀера долу мича сиха ду вай, изий бен вайн карун, вайн хӀума карур ца хилча? И йина Ӏамалий бен вайн кхин хӀума юьсур ца хилча? المال والبنون زينة الحياة الدنيا, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Даьхний, шу доьзалш, дуьненан хазалш, цхьа хазалш ю шуна. Цхьа кӀезза заман чохь аша пайда а эца, дӀадер, дӀайойр йолуш. والباقيات الصالحات, амма шун бух йисанега дика Ӏамалш бен яц. Ламаз тӀаьхьа имам Ибн Къаййимас боху, Ӏеламнах цунах лаьцна дуьйцу, ламаз чӀогӀа деха дора цо, боху цо. Цо боху, стагана АллахӀ хьалха дӀахӀоттар ши меттиг ю боху. Ламаз тӀехь дӀахӀутту иза, эхартахь дӀахӀутту иза боху. ДӀахӀуттур волуш ву къематдийнахь. О дуьнен чохь цунна АллахӀ хьалха дӀахӀоттар цо шен тадина ваций, эхартахь дерг цунна дика хир дац цунна, боху цо. Хьо АллахӀца къамел деш ма ву. Ӏеламнаха хӀун олуш хилла, АллахӀца сайна къамел дан лиъча, ламаз дора ша олуш хилла салафаш. АллахӀ сайга вистхилийта лиъча, Къуръан доьшура ша аьлла. Делан дош ма ду иза, Дала Къуръан чохь хьоьга деш къамел ма ду иза. Субхьанаху ва таӀала. И муха доьшур дац? ТӀаккха дийнахь и ламаз вай лар ца дича, вай Къуръан доьшуш ца хилча, тӀаккха хӀун аьлла, тӀаккха вай хьанна бехк билла вай тахана? Вай тахана и хилла, вай важа хилла, вай тахана дин леладойтуш дац, важа леладойтуш, валлахӀи, вай леладан йиш ерг а лелош дуй те вай? Леладан йиш ерг. Хийла бусалба вежарий, оха хуьлу, бусалба йижарий хуьлу, хьиджаб лелош йиш хуьлу, я маж лелош, динах кхеташ, суннат довзийна стаг хуьлу, Къуръан деша а ца хууш. И нийса ма дац, субхьаналлахӀ. Ламаз тӀехь Фатихьат нисдина вай. Цу чохь хӀун боху АллахӀа? بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ вай цӀе йолчу Делан цӀарца дӀадоладо ас. Ар-Рахьман. Къинхетаме верг ву-кх иза. Массара къинхетам беш, о дуьнен чохь бусалба наха, керста наха, оццул вай Ӏеса хилча, оццул керста наха шайн керстанал дешшехь, жимма цхьа болх бича царна рицкъ луш Ӏаш вале, мотт ца хууш волу хьайбанашна массарна рицкъ луш волу, къинхетам беш волу наха. Ар-Рахьим, къематдийнахь бусалба наха бен къинхетам бийр боцург ву-кх и. الحمد لله رب العالمين. Алхьамду, ша болу хастам АллахӀан бу-кх, Роббил Ӏаламин, ша долу Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш волу. МаьӀнаш коьрта чохь хила ма деза ламаз дечу хенахь. إذا قال عبدي الحمد لله رب العالمين، إني قسمت الصلاة بيني وبين عبدي, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Ас ламаз сайна, сайн лайна юкъахь деккъа ас. Цо الحمد لله رب العالمين цо аьлча, ша олу боху, حمدني عبدي аьлла. Сан лайно со хастави-кх олий. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора аят дешча соцуш хилла-кх. Ӏеламнаха хӀун аьлла? الحمد لله رب العالمين. И маьӀнаш чу лоцу, ша болу хастам АллахӀан бу-кх аьлла. Чу лаьцначул тӀаьхьа, хӀу АллахӀа луш долу жоп дац, цуьнга собар деш ву хьо. حمدني عبدي, сан лайно со хастави-кх, الرحمن الرحيم аьлла. مجدني عبدي, вазви-кх цо ша. مالك يوم الدين. Иштта хьалохуш ду иза. ТӀаккха إياك نعبد وإياك نستعين аьлча, хьоьга бен дегӀа ца доьху, хьоьгара бен гӀо а ца лоцу, мел даккхий маьӀнаш ду. Ибнул Къаййимас Мадариджус-Саликин аьлла, диъ том йолуш жайна дайза, إياك نعبد وإياك نستعين дуьйцуш. Хьуна бен Ӏибадат ца до, хьоьгара бен гӀо а ца лоцу аьлла. إياك. Хьалболуш хӀуманах цхьа хӀума хьалхадоккху цара. Цхьа хӀума хьалхадоккху, маца доккху цара, цхьа хӀума чулаца лиъначу хенахь. نعبد إياك ду цигахь маьӀна. Хьуна Ӏибадат до аьлча. Амма إياك хьалха хӀунда даьккхина? ТӀаьхьа хӀунда теттина نعبد аьлча? Хьуна бен Ӏибадат ца до бохург ду иза. وإياك نستعين аьлча, Хьоьгара бен гӀо а ца лоцу боху ду иза. Красноречие Къуръана «بلسان عربي مبين», хаза болу, билггал болу маттахь доссийна ду бохуш АллахӀа Къуръан. ТӀаккха и Ӏарбо мотт муха Ӏамор бац вай Къуръанах кхета? Мел хазанаш ду Къуръан чохь. Къуръан доьшучу хенахь хьуна хуьлуш болу там ма, кху дуьнен чохь цхьа а там бан а ма бац иштта, хьо цунах кхеташ волуш. ХӀинца Ӏарбо маттахь «زيد في الدار، في الدار زيد», хӀун разница ю? «زيد في الدار» аьлча, вай маттахь аьлча, Зайда хӀусам чохь, цӀено чохь ву аьлча. «في الدار زيد» аьлча, цӀено чохь Зайд ву баьхча. ХӀинца хьаладаккхар хӀун ю? Разница хӀун ю вай маттахь? Ӏарбо маттахь. ГӀазкхийн маттахь от перестановки слагаемых сумма не меняется олу. Цхьа а разница яц. Ӏарбо маттахь разница ю. А «زيد في الدار» аьлча, Зайда хӀусам чохь ву. Цу чохь и воцург кхин а хила йиш йолуш ву. Кхиниг отрицать деш вац со. Ну, Зайд ву-кх цу чохь. Амма «في الدار زيد» аьлча, цӀено чохь Зайд ву аьлча, цӀено чохь Зайди бен вац боху ду боху иза. Иштта разница ю Къуръан. ТӀаккха Ӏарбо мотт муха Ӏамор бац вай, Ӏарбо маттах муха кхетар дац вай, Къуръанах кхета муха хьовсур дац вай, деша муха доьшур дац вай. Хьуна маьӀна ца хууш лаьцча, ахь цхьа элп язйича, хьуна дика дӀаязйош хилча.